Bonjour, monsieur. Ce soir, c'est ça, c'est dans le... Nou fé in ti lintrodiksion. Koman ? Nou fé in ti lintrodiksion, mi di aou bonjour. Bin, lé bon, bin, ou koné out travay, koman ou fé out travay. Bonjour, monsieur, koman i lé ? Bin, la santé, sa va. É monsieur, koman, di amoin in ti kou out nom, prénom ? Bin, mon nom, i apèl, moin sé Yvan. Yvan. Yvan Lagarrigue. Yvan Lagarrigue. É mizisien, otèr, konpozitèr, sa ? Bin oui, i fo dir oui, mizisien, otèr, konpozitèr. É ou la fé ke maloya ? Bin, moin, dan ma vi, mon mizik, ke sa. Maloya. Ah, mi èm la mizik, mi èm, konm di, tout mizik, mi èm. Mé moin, dan vréman, ma vi, sé maloya. Maloya. Otèr, konpozitèr maloya. Sa sé mon siksé, sa, sé mon siksé, la vi. É ou la zoué maloya, la. É out linstriman, ou, sété koi ? Bin voilà, mon linstriman touzour la, konm ou voi la dèrièr la, dan mon trou la. Na tout lé la, la. É ou zoué touzour ? Hein ? Ou zoué touzour, ouais ? Bin, moin touzour, mon roulèr. Kan mi konpoz ma shanson, tout sak moin na pou fèr, bin, mi asiz mon konpozision, sé mon roulèr. Dakor, sa mont banna in kou out roulèr. Ah, lo son la, li... Konbien tan roulèr la nana sa ? Koman ? Konbien tan lo roulèr la nana ? Bin, oté, bin, sa i fé kaziman, sé la dézièm. É bin, dopi out vi ? Dopi out vi, sa, dézièm ? La promièr, lété fé an klou. Ouais. Non, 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 sa, sé lo rol, la promièr lété klouté an klou. Ouais. Lété piké, lété kloué. Mon promié roulèr, moin la zoué dsi. Konbien tan ? Apré, la po lavé pété, mé voilà, té fine komans in pé vié osi, la piké. É konbien tan roulèr la nana sa, mésyé ? Bin, sa, non, apré, omoin pa de 55 an. 55, 55 an. 55 an, monté konmsa. La monté. É sa, sé out dézièm roulèr ? Sa, sé mon dézièm roulèr, mon zami. É lo promié, la pi ? Bin, lo promié, sé pou sa ma pa di, lo promié té kloué, in klou, oui, tondé, voilà, tondé. Lété fé, klouté o klou. Mé apré sa, moin la mont ali a ma fason. Eh, ou la transform ali. Moin la transformé, ou koman la monté, moin la mèt ali si pié. Dakor. Parske kan ou fé kékshoz, kan ou fé kékshoz, ou lèv in ti pé modèrn, bin, i fo ke ou sé osi a se manièr pou fiston la li, bin, koman, mi san mon do, asiz kat pat pou son alé, mi trouv lé fatig aou. Fatig in pé, oui. Kan té zèn, té bon. Mé koman té zèn, té bon. Mé la, mintnan, mi asiz la, bin, la, si ou vé, si ou vé, mi pé dir sak mi vé, voilà. Voilà, la mi tap ali konmsa, lé méyèr. In bon son, hein ? Bin, pou moin, lo son, bin, lo son, pou moin. É kan ou zoué, ou shant tout ansanm ? Bin oui, kan mi zoué, mi shant tout ansanm. Ou gingn shant in ti morso pou moin ? Bin, ti morso pou shanté pou ou. Parske, pou demoun i gard, pou tout demoun va gardé. Ah, bin, demoun va gardé si mi shant in ti morso pou ou. Parske, sak i fo dir, bin, la pou shanté. Mé moin na moitié mon atelié fine sapé. Eh, pa grav sa. Ah, pa grav sa. Kan ou i shant, sé pa parèy, ouais. Lé pa grav sa. Ah bon ? É gayar ? Moin la konpoz Mon mizik étan rényoné. Étan rényoné, moin la fé mon kiltir, moin la fé mon maloya, a ma fason, ke moin la véki. Kèl maloya ? Mon maloya, sé shanson moin la konpozé dan mon rit, a ma fason. É moin lavé mon vié papa. Mon vié papa isi, li lété, kan lé zan i di aou le maloya lété intèrdi, vréman lété intèrdi. Mé pa maloya lété intèrdi. Sé le sèrvis kabaré lété intèrdi. Dakor. Voilà, le prèt lété intèrdi shanté le sèrvis kabaré. Bin sa, le retour des morts, mé fo èkspliké koman k'i lé le problèm, le maloya lété intèrdi. I fo konèt, fo dir la vérité, koman, poukoi lété intèrdi. Parske i fo bien èkspliké koman le maloya lété intèrdi, poukoi le prèt lété intèrdi, poukoi nou té dominé, parske nou té dominé avèk le prèt, nou té dominé vèr la politik, lété dé baz. Parske nou mèm, moin mèm, kan, voilà, zot i di le maloya lété intèrdi, parske moin mèm, mon papa, li té fé sèrvis kabaré, li. Sèrvis kabaré, sa vé dir aou le sèrvis, le retour des morts. Mé kan ou fé sèrvis kabaré, fé sèrvis pou le mor, bin, sa parl aou de sèrvis goulou. Goulou, sé le mor, sa. Hein ? Pi la, li mèt son maniok manzé, é son padèl, li mèt, li kui son maniok, li fé son bèf ke li fé kuir. Bin la, apré, li mèt son plato atèr, desou la tab pou manzé, sa i apèl aou manzé sou la tab. Bin, mèt sou la tab pou remèrsié bann mor la. É bin, é sa, kan li shant osi, li té fé son shanson avan li mèt son manzé la isi. Souvan défoi, li té sifoké ansanm bann léspri la. Bann léspri de mor la té ariv, si la fine boir konm dé kou d'sèk, li fine ariv, li marsh, li rant dan la kaz konmsa la, kan li ariv, li rant dan la kaz la, mé li voi konm vizion, li la. Kan li ariv, oué, li komans shanson, mé li néna shanté, li shant, mé son shanson, li té shant, mi koné bien son shanson, li shant. Mé sinploman, mi pé pa shant son shanson ke li shant, parske kan li té shant sa la, bin la, si fo trap tout, lévé, kasé, li té trap, li té briz tout la. Mé souvan défoi, bin, kan li ariv le tan pou fé son sèrvis la, li ariv la, si li fine boir dé kou d'sèk la, kan li rant dan la kaz konmsa la, bin, ou la vi li la shant sa la, bin, mèm ke momon lavé pèr. Momon i di, ah, eh, mon zanfan, papa la arivé la. La, koman ki shant la, la pa bon, li la. Oué, mé la, la, sa li, hein. La, li la shanté, la koz pa èk li, la, sa li shanté. Kan li fine fatigé shanté, li shant. Li arèt, bouz pi, parske la, li trap tout, li kas, li fout déor. Mé sé sa, moin la grandi èk li konmsa. Mé moin, a ma fason la, moin la aprann mon maloya, moin. Mon maloya té ansanm son bofrèr. Son bofrèr, li té gramoun Albert Siata. Oué. Oué, sa, vié Albert Siata, la, Patrick. Ou la koni ali kan mèm, gramoun Albert Siata. Si, ma koni. Sa té, parske li té marié ansanm la sèr papa li. Oué, oué. Oué, mé li, li lavé poin zanfan. Gramoun Albert Siata lavé poin zanfan, li. Mon marèn la, li té mon marèn, mé li la mor, li lavé poin zanfan. Mé moin, pou moin, mé li, sé li laba la. Li lavé son roulèr. Osi parèy, li lavé son roulèr. Li lavé in gran bob, dan la kaz an pay la. Bin, bob la té tout sa fétaz. Fétaz de kaz la, sa vé dir la otèr. Oué, oué. La, voilà, konmsa, an son kabaré, voilà, mon roulèr, tout sa fétaz. Oué, té shant sa, sé an maloya, sé pa an kabaré. Bin, moin, toultan la, moin té yèm la mizik la, moin. Moin té yèm le bob la, le son bob la, tout sa la, té ira la moin la. Moin lavé, kèl az moin lavé ? Bin, 4, 5 an. Moin na tout lalbom dèrièr la, moin na. Moin lavé mon ti nevé, i vien de la métropol. Li di amoin, tonton, li di amoin, donn amoin bob la, donn amoin inn, ou na dé. Li di, alé, bin, koman mi sa donn aou sa, moin la gagné. Hein ? Mé, bin, di, donn ali inn, li va amené. Bin, mi di, bin, pran inn pou ou kom souvenir, parske sa an Frans. Lo boi, tout li la porté, li la ramenn lo bob, lo... Lo boi, li fé kèl boi, sa ? Bin, sa, in zavoka maron, sa. Zavoka maron ? Sa, in zavoka maron. É lo klosh, sa ? Sa, Claude Kalimoto, sa. É sa, sa sé koi, sa ? Sa, kalbas. Kalbas. Lo bob, sa sé son travay ke li la fé, ke li la donn amoin. Ah, moin, sé, mi, pléyé, lé pa fasil pou fèr. Mé sinpleman pou tras sa, kom Jean-Claude la tras sa, bin, li la fé kado amoin sa, Jean-Claude. Ah, mé sa, sé in marmay. Mé i sonn bien, li ? Hein ? I sonn bien ? Ah oui, mé pou soné bien, oui, pou soné, pou soné, pi sé sa, sa, ou travay, sé pa... Parske pou li avoir lo son pli myé, bin, i fo bien tonn ali, la, mi gingn, lo bra i fé mal, mi gingn pi tonn ali pou ral ali. É bin, la ou sonn ali, ou tap ali pou... Mé la, li na déza in son, li. Hein ? Li na déza lo son, li. Bin, lo son, sa, fo mèt desi, ansanm in mikro, ou antann. Hein. Pli pa ansanm in mikro, lo son, li va kap lo son. Li va kap lo son. Mé sa, sé lo promié linstriman ke moin la zoué dopi a laz 5 an, moin té va, té va la kaz, épi mon tonton la, kan moin té ariv laba, la, mon marèn i ariv la. Akoz té vé pa tout son linstriman la. Kan mi ariv, la promié zafèr, mi ariv la kaz marèn, mi sava pou trap son bob, trap son roulèr pou zoué. Marèn i di amoin, lès amoin zoué. Apré i di amoin, koman fini ? I di amoin, mon zanfan, out tonton la pa lwin arivé la. Kan i di amoin tonton pa lwin arivé isi, mi sava, mi sava la kaz. Oué, li lavé pa zanfan. Sé, mon marèn té, i amoin tré bien kan mèm. Mé i fo ke moin la aprann. Moin la aprann zoué roulèr, moin la aprann zoué sa, tousa. É bin, kan moin la komans bien fé konprann mon shanson, shant mon maloya, bin papa i di amoin, li la mont amoin, li. Papa la mont amoin lo batman a sa fason. Bat, parske ou voi kan zot, lo son roulèr, lo retour dé mor la, lo sèrvis kabaré la. Bin sa, kan ou zoué sa la, bin, sa i donn aou lémosion, sa, bin, sa i, ou roul la tèt, sa. Bin oui, bin, léspri, bin, moin, pou moin, mi di, oh, sé, pou moin, sété léspri démon, koi. Oué, pou moin, sété léspri démon, la manièr zot, É aou, moin, isi, i fo ke sa. Aou, léspri fine mont aou ? Bin, moin, mé sé zis de rézon. Parske moin, pou moin, mon maloya, pou moin, mé sé in don Dié la donn amoin la. Bin, moin, kan mon papa la mont amoin, pou sa, zoué, li di, li la mont amoin, zoué, sonn lo son roulèr a sa fason. Bin, moin la di papa non. Mi di, mi gingn pa zoué maloya kom ou la, moin. La, moin la, sa, moin la zoué mon maloya, mi la, kan nou la form nout ti troup, nout troup maloya, nou la formé osi. Apré, lontan apré, nou form nout troup maloya. É moin, kan moin té ariv la kaz, moin la mont mon lorkès maloya, moin la monté la. Troi banbou, troi banbou. Si, talèr ma mont aou, la troup ansanm, la troup familial. Ladan, la troup lavé 18 pèrsone, sa, apré kan nou la form la troup. Oh, shakinn lavé in instriman ? Hein ? Non. Non, non. Linstriman, lavé, moin té zoué mon roulèr, moin lavé mon frèr té zoué pikèr, moin la fé, moin la monté, tout sa la. Pikèr, lé la, oué, sa, lé pa la, lo pikèr. Moin lavé fé mon anivèrsèr, momon la ramenn sa lo ba la, ou la porté ramenn la. É bin la, moin la zoué, moin, kan moin la zoué, moin la zoué a ma fason. Bin, kan moin la zoué, moin la di, papa, mi gingn pa zoué koman, mi zoué a ma fason. Hein ? Bin, moin la sonn mon roulèr, mé lavé pa léspri la mont si mon papa. Li té sou, li té i ariv. Hein ? Bin, moin la zoué, sa mon roulèr, moin la zoué. La pa pèrsone, la pa léspri mont si papa. Moin la fé lo tour, la zoué, apré, kan nou la rokomansé zoué lo maloya, apré, form bien lo troup tout partou, fé lo tour péi, bin, lo tour péi, moin la zoué maloya dan lo tour péi. Pou rien, nou té zoué maloya pou rien, nou. Nou sa pa zoué maloya pou larzan, non. Nou la lèv nout troup maloya pou rien. Pou lo plézir. Mé sé pou sa, sé ankor in gran zistoir ankor. Si pou rakonté, in afèr ki fini pa. Oué. Bin, moin, apré, moin la parti an OCS. Mi antann bann gramoun i koz. Bin, kan bann gramoun i koz, mi ékout azot gramoun, zot la pou kozé. Maloya i vien Lafrik, maloya i vien Madagaskar. Bin, mi di, té, bin, moin, la mienne, moin la fé la. Sa i vien pa Madagaskar, sa i vien pa Lafrik, moin, maloya mi zoué la. Hein ? Moin, maloya, moin, mi fé la, parske sa la pa maloya, maloya, sé in instriman de dans, hein. Koté va arivé, moin la parti, hein. Moin la pa ankor di, moin la parti. Kot amoin sèr, moin, bann voiyaz, moin la fé. Moin la lès tout. Dé di, ah, oté, maloya, sa, maloya malgash, maloya, moin la zoué. Moin la parti an rosèrsh, moin, maloya. Moin la parti rosèrsh, moin. Ah, la kot amoin, konm i di, la kot amoin sèr, moin la parti, moin la fé Lafrik. Moin la fé Madagaskar. Moin la parti Lak Sakré, Sakalava, Madagaskar. A koté, moin la porté, moin la kamarad, nou la Arsène, tousala avèk moin, moin la parti, mé moin la parti Arsène, rien, moin, sinploman. Mon sékré, moin la gardé moin mèm. Ah ouais. An Afrik, kan moin la parti, vilaz Zoulou. Zoulou, voilà. Moin la parti sort vilaz laba. Bin, kan moin la ariv laba, hein, ankor, sé konm in afèr donk, d'avoir, konm zot té koné, hein. Nou la ariv laba, nou té omoin pa 17 pèrsone dan lo voiyaz ke nou la fé. Nou lavé omoin 17 pèrsone. Bin, kan nou rant dan se vilaz-la, dan lo group banna la, zot vilaz la, sé vilaz sakré osi, sa. Mi rant la, bin, zot i fé, zot la pa montré, oh, i fo fé zot travay ke zot i fé, zot kiltir. É bin, ou di pa, an parmi 17 pèrsone la, i a trouv moin mèm konm zinvité. Bin, zot la trouv moin mèm konm dé zinvité, hein. Bin, sé pa in kou d'azar konmsa, mé pou dansé èk zot. Ouais, ouais. Bin, sé la moin la fé lo foto, moin, moin, voilà. Bien di aou, mon son, mon mizik, mon roulèr. Mé pou moin, mon papa, lété in prièr pou li. Lété in prièr pou li, pi kan lo son maloya, la, koman di, mon maloya. Nou la fé lo tour péi, kan nou la fé, zoué Sin-Benoi, Sin-Dni, tousala, tousala, zoué lo Por, Kèr Sin-Égnan, tousala, tousala, maloya. Pou rien, hein. Mé pou rien, parske pou fé la, sa, lété parti kominis, té Kamoun Paul Vergès, té Lanzénié, hein, é bin, tousala, li té fé parti lo parti kominis. Bin, la, zot osi, zot la di anou osi, pou anrozistré, nou, nout konba, nout konba, nou la ramené pou la libèrté, pou lo sosial. Si zordi nou néna lo sosial, sété in konba. Sété in konba, poukoi ? Parske lo pèp rényoné, li té san konprann, parske lo pèp rényoné té dominé. Li té dominé par la politik, lé mèr, li té dominé sa, tousala la, é bin, li té défan akout lo maloya. Parske lo maloya pou zot, é bin, sa, lété rien pou zot. Nou té, sé sa, nou té dominé a la relizion, nou té dominé ansanm lé zom politik. Nou té dominé. Parske kan nou mèm, nou la komansé par bien soulansé, hein, déba pou la zistis sosial. Kan nou la komans déba pou la zistis sosial, mé moin, pou moin, pou nou, lété in gran konba. Mé lo konba, déba ke nou la mèm, nou té an prizon. Hein ? Nou té anfèrmé, la trap anou, la fout anou an prizon. Tu comprends ? Nou koné sa, tousa, lé gou sa. Tu vois, lo sosial la, sa la ariv La Rényon la. Hein ? Lo batay, sak lété dir, lo batay lété ansanm lo rényoné, lo kréol, lété batay. Parske lété akoté lé zom politik. Bann zom la fé la politik dan mon zénérasion la. Bin sa, sété bann boug, la réorganizasion Nervi. Ti kroi la, lavé komine, la komine, nou té i port, lé kominis té i port la. Mé sa lavé la réprésion, ansanm zandarm, pou rapatrié, tousala, lom politik. Mé sé lom kréol konm nou mèm, dé zom politik. Ou doi mèt anou anlèr, la kraz anou. Nou lété krazé par kréol konm nou mèm, nou, par bann mèrd. Sa té organiz Nervi pou batay, pou trap aou, pou fé aou déor. Nou la pa parti milit ansanm lé zétranzé, hein. Nou lavé in gouvèrnèr la ariv isi. Lo gouvèrnèr la kraz anou, hein, pou rapatrié, mé sa la krazé la. Kan la kraz anou la, sa gramoun Paul Vergès la. Mé sa, li lété konm in zibié, li. Parske pou rapatrié, té vé manz son tèt. Poukoi ? Parske li la demann par lo mo lotonomi. Mé ou té in gran militan, ou té in gran militan kominis, ou ? Koman ? Ou té in gran militan. Ou té in gran militan. Bin, oui, sé sa, moin, nou, sété, nou, sé gramoun Paul Vergès la fé lékol pou nou. Si zordi nou la konbat kont la mizèr, hein, nou lé fièr gras par sé gramoun la, gras par li, parske mon papa la amenn la politik ansanm son papa, la fé. La pas min an min, mé li, li osi, son konba, li la amené. Bin, nou la pran, li lété konm in profésèr pou nou, mé son profésèr ke li la près pou nou, mé pou nou, sé lo bonèr. Ouais. Ouais. Lo Parti kominis, mé pou nou, la tir anou dan, nou la kit nout konba, nou la mené, nout soufrans ke nou la mené, mé lo konba, la lit, lo konba pou lo Parti kominis, la mèt anou dan la limièr. Oh, tout la mizèr moin lavé pasé, la mizèr moin lavé pasé, sa té pa mizèr Bondié, lézom la fé soufrir amoin. Mizèr moin lavé pasé, la mizèr moin lavé pasé, pa la mizèr Bondié, sé ke lézom la fé soufrir amoin. Sa fé bouzé. Alé, Patrick, alé, reviens, pa dir, alé. Alé, akout, alé, ba, oui. La mizèr nou lavé pasé, la mizèr nou lavé pasé. Sa pa la mizèr Bondié, sé lézom la fé soufrir amoin. Ah, mé si ou parl amoin linstriman, oh, bin, linstriman la, té, moin la komans zoué bien si linstriman maloya la, dopi a laz 5 an. Ah, li mèm, lo mèm la ? Non, lé pa lo mèm, non. Ah, va pétèt avan. La, moin la zoué dési, non, a laz 5 an. Moin la fé touzour la mizik ansanm mon vié tonton. Bin, lo roulèr mèm, moin la monté, bien mèm, moin lavé 18 an. 18 an. 18 an. É la, ou néna 80 ? Moin la fé mon lorkès. Moin la fé. 84 an. Bin, moin la fé mon lorkès maloya. La, la fé, bin, lorkès maloya la, nou té zoué la kaz mèm, hein. Ouais. La kaz la, té sort pa la, ti konpran ? Domoun i vien dansé, i vien. Non, non, an pou zot mèm. Non, bin, nou té zoué ant nou. La fami té nonbré. Mé dan se tan la, mé la, la poin la limièr, sa, lé pa léléktrisité, té pa tout sa la, ti konpran ? De tout fason, linstriman la, lavé pa bezoin kouran, li. Bin non, mé vé dir, pou éklèr anou, pou dir, nou, tan la, nou té viv dan lo noir, nou. Nou té viv dan lo noir, lavé pa rien, nou. Nou, nout zénérasion la. Bin, moin, pou moin, moin lé né dan la guèr, hein, moin la grandi dan la guèr. I fo dir nout mizèr konm la pasé. Parske moin mèm, si mi rakont mon mizèr la, sé pa sa moin la pou dir. Nout pasé, sé pa la mizèr, sé pa la mizèr dir. La mizèr ke nou la, moin la sibi, moin, pou moin, mon mizèr, sé lézom. Sa, oua, sa bann gro blan la. Sa té pran anou pou travay zot térin. Sa la éstim anou konm dé zanimo, sa, tout sa la. Sa Bénard, lo Payot, lo Péron, tout le suit, tout sa la. Mé nou té konm dé, sa té konsidèr anou konm dé zésklav. Nou té lèsklavaz. Sa, i fo dir la vérité konm ki lé. Nou té konm lèsklavaz. Non, tout mon afèr, mi fabrik, moin. Ah, ou mèm la fé ? Mi sa pa rod kamarad pou fé pou moin, moin. Sa in fèr, kèl fèr, in fèr ? Oh, té, mé sa, in fèr dous, sa. Ouais. Ouais, bin, in fèr dous. Ou voi pa li koman li lé, bin la, la. Bin la, si ou vé sonn ali pou li avoir lo son, bin li la, li pèrd lo son. Kan ou pèz isi, dirèk. Voilà. Kan ou pèz isi, dirèk. Bin oui, poukoi pa. É la dsi ou gingn shant in morso osi, la dsi. Ah, bin, si mi shant. Anvoy in ti morso pou nou. Bin, si mi shant, la pa bezoin. Sa i pas dan out tèt, in ? La pa bezoin. Ah oui, la, li. Sazé, sazé, dan nout kèr, nou pansé, la mantalité. Sazé, sazé, dan nout kèr, nou pansé, la mantalité. Lèv lo bra la-o vèr lo sièl, nou tout ansanm. Alon bat la min ansanm, la loué l'Étèrnèl. Lèv lo bra la-o vèr lo sièl, nou tout ansanm. La, ou lé mizisien, ou ékout lé zan, ou ékout lé zan shanté. Oui, mé na lo rofrin, na lo kouplé. Oui, non, mé, mé ou fé la mizik dèrièr la. Sé larm, sé ou. Non, pa sa, tonton, mi vé demann aou, parske détroi moun, ou oi, i zoué maloya, in. Ouais. Konm talèr nou la di, nana i fé maloya kabaré, é nana maloya tradisionèl, é lo maloya, lo kabaré la, lo son, i tap pa parèy. Non, lo son pa parèy. I tap pa parèy, sa. É lo tapé, non, tradisionèl, sé koman li ? Lo tradisionèl, konm aou, konm aou. Voilà, konm li la mont, konm tap mizik la. Koman ou la fé ? Bin, voilà. Dan moin, tap in troi kou. Alé, sa, la. Sa ? Alé, va, tap troi kou, la, voilà. Voilà. Sa tradisionèl ? Bin voilà, voilà, dedan, voilà. Ah, ou prénon koman ankor ? Ibrahim ? Ibrahim. Alé. Koman ta ou, Kayon ? Sandi, moin lé la kaz Ibrahim Lagari. Sandi, moin lé la kaz Ibrahim Lagari. Sandi, moin lé la kaz Ibrahim Lagari. Sé maloya avèk in pié. Ansanm, nou fé maloya. Ah la la, ansanm, nou fé maloya. Ibrahim Lagari, sa in pilié maloya. I fo di Sin-Pièr pou trouv ali ousa li lé. Moin nana la shans pou Kanal Austral, moin lé la. Mèk Ibrahim, nou tap maloya, konmsi nana pa pri. Roulé, roulé, maloya, roulé, roulé. Roulé, roulé, maloya, roulé, roulé. Roulé. Roulé, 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 nou tout ansanm, nou fé tourné. Alé ! Roulé, nou tout ansanm, nou fé tourné. Ah la la ! Roulé, roulé, nou tout ansanm, nou fé tourné. Bravo ! Kanal Austral, magistral. Eh oui ! Mèrsi, tonton. Ah. É la, é o gran zyé la, i donn aou lanvi, alé, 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 vit, pou pi arété. Sa maloya, sa. Ah, é apré, la, sa i rit troi son. Oui, bin voilà. Sa pa di la, koman i di, koman. Gayar. Lé gayar. É apré, néna dot fason ankor tapé ? Bin, la, sé la plizièr fason. Hein. Sa pou vé zoué, ou vé tapé. Mé sa pou koman kor i vé alé. Bin, non, mé la mizik, ou pé pa tap ali dan in sèl rik. Ou konpran, ou pé pa tap ali dan in sèl rik. Ou na plizièr rik pou zoué. Dakor. Plizièr kasaz. Oui. Ou konpran ? Bin, li lé parti. Mé kabaré la, li tap pa parèy. Mé la, pa sa, ma sa di aou, sé pa sa ma pa di aou. Nout istoir, sé in gran istoir. Wa. Ma mont aou dan, tout sa ma pa di aou, vréman, i intérès pa ou. Mé sa, si, sinploman. Akoz ou di i intérès pa moin, ou ? Non, mé, ma pa di, anfin, évidaman, sa. Wa, voilà. Moin néna lé, voilà, voilà, dan, dé diplom ladan ? Bin, ouais, sa i mark. Donk la, son bann zafèr avèk son bann zoulou la. Ou va pran la. Voilà, la, sa sé mon trézor. Sa, moin la parti. Mon bann ti zanfan la bat atèr. La kas lo vit. I fo mi sanz. Sa koté an Afrik, sa ? Sa, moin la parti an Afrik. Moin la parti rosèrsh mon maloya. Moin la parti an Afrik. Koté moin la parti pou shèrshé. Ouais. Mé sé pa sa ke mi di. Sa ke mi di, moin la parti shèrshé. Ah. Sa sé mon bann, ouais, sa sé mon bann. Konm di banna, sé mon bann. Mon bann trézor, sa. Ouais, trézor. Mon trézor, lé la. Ah, ouais. La. Lé désou. Ah, lé anlèr. Gardien de l'âme de La Réunion. Ah, anlèr. Médaille d'honneur du travail. Voilà. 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 Sa la, sa. Eh bin, oui. La, la, laba, ouais, la, laba. Eh, bann ti béré la, kosa i reprézant sa, tonton ? Ah. Bann béré, bann ti shapo. Sé sa, mon bann shapo. Valet, valet, prête-moi ton fusil. Voilà. Voilà l'oiseau prêt à voler. Si vous avez gagné l'oiseau suffisamment pour mon voyage et pour mon arrivée. Papa Zak avait un pigeon blanc suffisamment pour mon dîner. C'est pas sitôt la belle perçoit sa pose en main et le salut. Apré, banna la kasèt. Voilà, tandis le roi dans les bois, reine l'arrivée. Oh, voilà, tandis le roi dans les bois, la reine l'arrivée. Dégaz anou, momon, dégaz anou. Ala Kalito larivé. Dégaz anou, momon, dégaz anou. Dégaz anou, Kalito larivé. Dégaz anou, Kalito larivé. Dégaz anou, Kalito. Dan mon vèr, Bondié la di, ma sa pa boir pa. Vin ki pri dan mon vèr, Bondié la di, ma sa pa boir pa. Bondié la di. Mon zanfan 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 boir pa. Wa nout mizèr, nout soufrans la, nou lé dedan oua zordi la. Sé pa lézom, sé pa Bondié la fé sa. Nout soufrans, sé Dié, sé lézom ke nou lé dedan. Voilà. Sé lézom ki fé soufrir anou. Sa pa Dié, na pa, oté, Bondié fé pa soufrir demoun déza. Hein, oté, ti voi lontan, moin té viv dan mon ti kaz an pay la. Dési mon CD, ma fine di èl boug la, nou té viv ladan. Oté, ti voi kan té ariv 1er zanvié la, konmsa, ziska moi de févrié, nou fé la fèt. Dan ti kaz an pay la, i fé lané, hein. Ah oui, oui. Nou té travay lèsklavaz. Lèsklavaz, té in gro blan. Hein ? Nou té fé la fèt ziska moi de févrié. La kaz kouzin, la kaz kouzine, la kaz tout la. Nou té fé la fèt. É la, lé lèr pou nou kit anou. Ouais. É Kanal Austral sera kontan de difizé le ti kozé nou la fé ansanm. É la, la. Oté, avan sa, mé avan sa difiz sa la, di ankor la bezoin. Oui, ma di ali, moin, kas pa. Di moin la gari, la pran amoin bonpé zafèr zordi. Moin lé kontan, oui, moin lé kontan. Moin lé kontan, le maloya avèk, di moin la gari. Nana Patrick la santé avèk son bob. Sèlman li koné pa koman fo mèt le bob dovan li. Le boul dovan son vant. Mèt le kalbas dovan son vant, é, sa. Sa maloya. Maloya la kaz di moin, nou fé tourn ali oté. Maloya la kaz di moin, nou fé tourn ali oté. Moin mi èm sa, nou, nou èm sa. Le vré maloya, maloya rényoné. Mé kan i parti. Alé, ou gingn alé la. Big up Kanal Austral. Ah la la ! Oté, lé mo, lé zoli, si mo la. Ah, lé zoli mèm. Sa i pik sa. Alor. Sa i pik sa, ah ouais, Kanal Austral la. Mèrsi. Sa, Kanal Austral la. Si li égzis la, mazistral, li égzis pa konm bann nou la mini. Ah bon ? Ou koné sa ? Alé, alé. Di a out patron. Jean-Claude, li antann ou, li gard, li gard. Li vien voir amoin in ti pé, moin. Lé bon. Parske moin la pa transpor pou moin alé voir ali. Lé bon. Ah, moin la in pé mal osi, lèr aktièl, tousa. Lé bon, lé bon, parske... Ah, oui. Mèrsi bokou. Ah, madam la fim anou la ? Ben oui. I gard Kanal Austral, la fim anou ? Té, i gingn di, té. Ah, i gingn di, ouais. Ou la koupé ?